Үтүө күнүнэн бииргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Ньурбаҕа Ил Түмэн кэмитиэтин көһө сылдьар мунньаҕа буолла. Уус Алдан улууһун Сыырдаах сэлиэнньэтигэр биогааһы оҥорор экспериментальнай лаборатория арылынна. Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар республикатааҕы худуоһунньуктар күрэхтэрэ ыытылынна. Саха сирэ тутуу эйгэтигэр баар көрдөрүүлэри куоһарда ааспыт сыл түмүгүнэн республикаҕа 867 тыһыынча квадрат метрэ былаантан 1 миллионтан тахса квадратнай метрэ дьиэ туттарыллыбыт. Мантан 809 тыһыынча квадрат метрэтэ олорор пуондаҕа тутуллубут. 2025 сыл иһигэр эрэгийиэҥҥэ 34 социальнай биэги туппуттар. Онтон 2021 сылтан барыта 262 социальнай биэк тутуллан үлэлии турар. Онон бу строительный сезон буолаары турдаҕына маннык тэрээһиннэр туһалаахтар, наадалаахтар. Ааспыт сылы түмүктээн эттэххэ, бу 2025 сылга биһиги тут олох дьон олорор дьиэтин көрдөрүүтэ ааспыт сыллардааҕар өссө үрдүк буолла. Онтон уопсайынан бу социальнай объектар уонна коммерческай атын недвижимое автоха миллионтан тахса квадратный метр киирбит буолар. Ньурбаҕа Ил Түмэн кэмитиэтин көһө сылдьар мунньаҕа буолла. Дьокутааттар 2026 сылга тарыып түмүгүн сиһилиин пыгын-чымпыгын ырыттылар. Сүрүн болҕомтону Ньурба, Сунтаар улуустарыгар уот ититиитин быһылааныгар уурдулар. Госкомсыана дааннайынан уот энергиятын туһаныыга балтараа тыһыынчаттан тахса үрдээһин тахсыбыт. Ол эрэн биэдэмистибэ ыккардыларынааҕы хамыыһыйаҕа эбии ааҕааһыны бэрэбиэркэлииргэ 78 эрэ сайабылыанньа киирбит. Мунньах түмүгэр альготных тарифах сокуон бырайыагын оҥорорго этии киирдэ. Сокуон барылын Ил Түмэҥҥэ көрүүгэ бу сыл муус устар ыам ыйыгар киллэриэхтэрэ. Бу Ньурба оройуонуттан депутаттардаан Уһунтаар депутаттара уонна бу районна сэбиэттэр биллэн турар нэһилиэнньэ этиититтэн ити боппуруоһу Ил Түмэҥҥэ, правительствоҕа, главаҕа тиийэ холобура этиилэр киирдилэр. Маны хайдах быһаарыахха наада диэн. Ол түмүгэр араас хас да мунньах оҥороммут бу билигин эбиэт кэнниттэн дьон этиитин истэн бараммыт эбиэт кэннэ кэмитиэт мунньаҕын ыытыахтаахпыт. Ол кэмитиэккэ бу иккис диапазон боппуруоһун холобура быһаарыыга быһаарыы ылыныахтаахпыт. Оччоҕуна депутаттар өттүлэриттэн уонна правительствоны кытта тэҥҥэ сокуон киллэрэммит бу 26 сыл диапазонун холобура уларытарга диэн. Саха Республикатыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарына кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэлэр салҕаналлар. Бу бастатан туран, олорор дьиэлэри гаастааһыҥҥа уонна санаторна курорта эмтэниигэ үп-харчы көмөтө, идэҕэ үөрэнии, Оросхуотун төннөрүү социальнай өҥөлөр киирэллэр. Ол ураты дьарыктаах буолуу киинэ байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр идэлэргэ көмөлөһөр. Ааспыт кэмтэ 768 киһи үлэннэн хааччылынна. 247 киһи үөрэххэ киирдэ. Ону таһынан 226 сылга үөрэх кыһаларыгар киирии компаниятын күүтэ туспа квоталары олохтуур анал ыйытык саҕаланна. Быйылгы үөрэх дьыл саҕатыгар бэлэмнэнэн Аҕа дойду көмүскээччилэрэ филиал уонна Үөрэх наука министерствота кулун тутар ый устата опрос ыыталлар. Бу опроһунан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, бэтэрээннэрэ уонна кинилэр оҕолоро хабаллар. Бу опрос түмүгүнэн республика сокуонунан олохтоммут квотаҕа ханнык үөрэх хайысхаларыгар, үөрэх кыһаларыгар барар баҕалаахтарын билэри ситиһэбит. Билигин ордук ыраах баар оскуолаларга учууталлар тиийбэттэр, ол иһин Саха сиригэр саҥа барыл олоххо киирэр. Бу бырайыакка олоҕуран, учууталлар идэлэрин кэҥэтэн, сүрүн предметтэрин сэргэ атын уруоктары үөрэтэр кыахтаналлар. Холобур, алын сүһүөх кылаас учуутала бэһис-алтыс кылаастарга математиканы эбэтэр нуучча тылын үөрэтиэхтэрин сөп. Билигин идэ таһымын үрдэтэр институтка учууталлар икки нэдиэлэ устата түөрт хайысханан эбии үөрэнэллэр. Түмүккэ федеральнай халыыпка сөп түбэһэр туоһу суруктарылан оҕолору кэккэ предметтэргэ уһуйуохтара. Бу кадрынан хааччыллыыга суолталаах буолуоҕа. Государственный стандарты үөрэтэбит, уруогу үөрэтэбит, оҕолору контрольнай үлэҕэ хайдах бэлэмниэххэ сөбүй диэҥҥэ уонна оттон практическай өттүтүгэр элбэх үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук сэттис оскуолаҕа, 31 оскуолаҕа уонна ырыттыбыт, уруоктары көрдүбүт неурочной деятельноһы, проектной деятельноһы уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа дуэт словесников диэн республиканскай конкурска сырыттыбыт курсаннарбытын кытта. Уус Алдан улууһун Сыырдаах сэлиэнньэтигэр биогааһы оҥорор экспериментальнай лаборатория арылынна. Биогааһы оҥорор тэриллээх лабораторияҕа Сыырдаах орто оскуолатын оҕолоро дьарыктаныахтара. Тэрилгэ сүөһү, сылгы сибиэһэй сааҕын кутаннар, туһаҕа таһаарыы хайысхаларын үөрэтиэхтэрэ, билим кэмпириэнсийэлэригэр кыттыахтара. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора быһаарбытынан, биогаз састаабына айылҕаттан хостонор гаастан туох даҕаны уратыта суох. Онон уматык курдук туттарга барсар, өссө иһит-иһигэр таҥастаммыт ноһуоҕу уоҕурдуу быһыытынан туһаныахха сөп. Бу технологияны биһиги эти автодорожный факультет учуонайдара бары хайысхатын барытын оҥорон турабыт. Онон биһиэхэ обращайся гыннаххытына көмөлөһөбүт. Билигин бу күннэргэ бу Сыырдаах Уус Алдан оройуонун оскуолатыгар аҕаламмыт кыра остановканы туруораммыт үөрэтин үөрэтэбит мин үөрэтэбин манна үлэлиэхтээх учууталлары ол учууталлар салгыы оҕолору үөрэтиэхтэрэ инник гынан оҕолорго биһиги культураны иитэбит Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка спортивнай саха сирин дьоно үөрэнээччилэр спартакиадаларын зачетугар кикбоксиҥҥа өрөспүүбүлүкэҕэ бастыыр иһин күрэхтэһии буолла. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. 1991 сыллаахха Новокузнецкай куоракка кикбоксиҥҥа Сэбиэскэй Союз чемпионатыгар Саха сирин кикбоксердара өрөгөйдөөбүттэрэ 35 сылыгар ананар Саха сиригэр үүнээччилэр ортолоругар бастыыр иһин күрэхтэһиигэ тоҕус хамаанда 144 спортсмен баар. Бу биһи манна спартакиада учащийся Республики Саха буола турар күрэхтэһии зачет юные якутяне диэн. Бу кыайыылаахтар буоллаҕына Дальний Востокка бараллар спартакиадаҕа. Ол сүүмэрдэммит команда Россия барар. Манна в основном туохтар тренеры общественники бааллар. Чэ бу мин өйдүүрбүнэн Намҥа дьарыктаналлар Дюшаҕа. Ону бу көрдөххө Дюшаҕа дьарыктанар оҕолор Одан туохтара мастерстволара ордук диэххэ иһин. Сытыы тэбиилэрдээх, күүстээх охсуулардаах, үчүгэй техникалаах эдэр спортсменнар кыайыы иһин бары сатабылларын ууран охсуһаллар. Күрэхтэһии бочуоттаах ыалдьыта 1991 сыллаахха кикбоксиҥҥа Сэбиэскэй Союз чемпиона буолбут Алексей Уаров ол өрөгөйдөөх сылларын маннык ахтан ааста. Ровно 35 сыл анараа өттүгэр манна Покровскайга Хахайыр хаамай бастакы кикбоксинг күрэхтэһии буолбута. Ленский столбы диэн. Ол онно миһи бастаан киирсэн чемпионнаан бараммыт Хахайырын сборная киирэн бараммыт эти РСФСР чемпионатыгар Челябинскайга барбыппыт 91 сыллаахха. Онно баран эмиэ чемпионнааммыт бары аҕыс киһи бары сборная киирэммит аны Маай ыйга буолла Новокузнецкай куоракка Сэбиэскэй Союз чемпионатыгар бараммыт киирсибиппит. Онно бараммыт бары аҕыс киһи бары медаль ылбыппыт. Ити курдук Александр Иванов икки көрүҥҥэ Сэбиэскэй Союз чемпиона буолбута. Лай контакт уонна фулл контакка мин буоллаҕына биэн сэттэ киилэ чемпионнаабытым. Бүлүү куоратын бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ кикбоксинг көрүҥүн кыра эрдэхтэн сөбүлээн дьарыктанан элбэх ситиһиилэрдээх уолчаан Антон Томскай баар. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн охсуһуулар иһин хадары сөбүлүүрүм, фанаттыырым. Онтон чэ хүрбэ хүрбэ сылга таһырдьа физкультура тахпыппыт үһүс класспыт иккиспэр да онно бастакы тренербин көрсүбүтүм. Кэнникигэр кикбоксинг федерейшн диэн этэ. Үс төгүллээх Саха сиригэр чемпионабын, онно бу Саха сирдээх спартакиадаҕа призерабын. Онно үһүс миэстэ буолбутум, ДУФО диэн күрэхтэһиигэ Дальневосточный федеральный округка. Сахабыт сиригэр бу кикбоксинг көрүҥэр араас таһымнаах күрэхтэһиилэр, ол иһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи уонна улуустааҕы чемпионаттар оҕолор уонна улахан дьон ортолоругар көхтөөхтүк ыытыллаллар. Эдэр спортсменнар сиппит-хоппут кирсиилэри көрдөрөллөр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Кулунтар 23 күнэ күнүн дьылы кэтээн көрөр киин үлэһиттэрин идэлээх күннэрэ бэлиэтэнэр, кинилэр үлэлэриттэн сөмөлүөттэр көтүүлэрэ, суудналар сырыылара тутулуктаах. Тиксииттэн саҕалаан өрөспүүбүлүкэ киинигэр тиийэ тыһыынча күүстэн тахса киһи үлэлиир исписэлиистэр араас хайысхалаахтар. Манна синоптиктар эрэ буолбакка, гидрологтар, аэрологтар, архыып үлэһиттэрэ кытары бааллар. Тулалыыр эйгэ мониторинга 96 метеостанцияҕа 105 гидропостарга оҥоһуллар. Сүнүү төһө түһэрэ да арда, хаар уонна явлениялар. Тон сайыҥҥы кэмҥэ это этиҥнээх ардахтар, күүстээх тыал уонна түргэнник уларыйар температура эмиэ. Эмискэ тымныйыы, эмискэ сылыйыы ити эмиэ туох неблагоприятное явление. Андрей Петрович Гоголев аатын Чурапчытааҕы оҕо искусствотын скулатыгар аан бастаан художественнай кылааһы төрүттээбит, өр сылларга бу оскуолаҕа преподавателинэн, директорынан үлэлээбит Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Василий Николаевич Дьячковскай тоҕуһун сааһын томточчу туолла. Бу бэлиэ түгэҥҥэ оскуола кэлликтиибэ республикатааҕы худуоһунньуктар күрэхтэрин ыытта. Чурапчы улууһун биир киэн туттар талба талааннаах ытык кырдьаҕаһа Василий Николаевич Дьячковскай худуоһунньук идэтин баһылыаҕыттан үксүн Чурапчы улууһун биллиилээх дьонун, педагогтарын барыта сүүстэн тахса портреты уруһуйдаабыт. Кини тоҕуһун сааһын туолар үбүлүөйүн көрсө Чурапчытааҕы оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ Екатерина Захарова проегынан портрет уруһуйдааһыныгар республикатааҕы күрэх ыытылынна. Манна Василий Николаевич бэйэтинэн дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтэ. Бу уруһуй курдук умсугулҕаннаах умсугутар искусство көрүҥэр, тем более портрет кэннигэр ылсыбыттарын наһаа үчүгэй саныыбар. Ону бу жанры үлэлээбит коллективым өрө тутаннар анаан-минээн манна быыстапка оҥорбуттарыгар ахан махталым биллэрэр. Күрэххэ Василий Николаевич оҕолоро кэлэн кыттан, бириис туруоран, тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар күүс-көмө буоллулар. Кини бэйэтэ түөрт аудиториянан кэрийэ сылдьан бэйэтэ эмиэ уруккута ханаан набросок оҥоруутугар холонон көрдө. Уонна удьуор утума диэҥҥэ кини сиэнэ кытынна уонна вне конкурса бэйэтин уола идэтийбит профессионалы диэн күрэххэ уола Дьячковский Георгий Васильевич кытынна. Бу күрэхпитигэр 60 киһи кэлэн кытта сылдьар. 12-титтэн 14 сааһыгар дылы оҕолор, 15-тэриттэн 17-лэригэр дылы оҕолор уонна профессионаллар диэн кытталлар уонна любителлэр диэн. Күрэх түмүгүнэн түөрт категориянан оҕолорго Чурапчы Дириҥиттэн Марианна Анемподистова, Мындаҕайыттан Юлия Протодьяконова, улахан дьоҥҥо анал идэлээхтэргэ Амматтан Туймаада Захарова, уруһуйунан умсугуйааччыларга Дьокуускайтан Нина Макарова ыллылар. Оттон Гран-при үрдүк аатын Таатта талба талааннаах кыыһа Влада Александрова ылла. Олох бу конкурска кыттаммын наһаа үөрдүм. Кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Онон Чурапчыларга маннык наһаа үчүгэй тэрээһин тарыйбыттарыгар наһаа махтанабын. Маны тэҥэ хас категория ахсын бириистээх миэстэлэр анал ааттар хаһаайыттара дипломунан, бириистэринэн наҕараадаланнылар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Күнүскэ онуммут итинник аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри.